Golazo, Fabi. Vente, Fabi. Joshua. Joshua. En 2 minutos metió 2 goles. ¿Vale? Delantero. Delantero. En 2 minutos hizo 2 goles. Permíteme, es que no. Ahorita que terminemos. En el otro vas a hacer otra vez. Va a ver, bebé. Cuidado, Diego. Con ese pie, Diego. Diego, no Dieguito. Va en la sombra, Fabi. Ya no. Ya está el gol. ¡Abril! Abril, no te quedes viéndolos nada más. Venga. Ándale. Cuidado. No, pégale, Abril. Porque no es portero ahorita. Sí, pero ahorita, si somos cuatro, ¿cómo le vas a pegar? Estaremos entonces, pórtate bien. Venga, Abril. Venga, Joshua, por favor. Ándale, ve, Diego, por el balón. Venga, Simba. Joshua, más arriba, Joshua, casi con el portero, Joshua. Simba, medio campo, cuando lo tenga el portero. Emiliano también. Mira, voltea, mira, mira. Míralo, te dije.